Атӑлҫи театрӗсем фестивалӗн регионти тапхӑрне пӗтӗмлетнӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсен театрӗ тата Шупашкарти 4-мӗш лицей студийӗ республика чысне 14 регион хушшинче хӳтӗлӗ. Пирӗн эфирта вара конкурса хутшӑнакан мӗнпур спектакле курма май пулӗ. Малалла тӗплӗнрех. Студентсен театрӗ конкурса «Ман асатте чие пулнӑ» спектакльне тӑратнӑ. Тӗп героя Итали ачине Танинӑна ун юлташӗ Оттавиано мучи ачалӑхри ырӑ енсене упраса хӑварма вӗрентет. Даже не были гуси куда умнее людей. Не знаю почему. Может, они были очень на нее похожи. Сӑмахпа университетри студентсен театрӗ конкурсра палӑрма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Музыка драматургийӗпе хореографи спектаклӗпе Иволга ҫамрӑксен форумӗнчи театрсен фестивалӗнче чи лайӑх режиссура номинацире ҫӗнтернӗ вӗсем. Шӑпа тӗрленчӗкӗсем спектакльте 4-мӗш лицей ачисем интернет уҫлӑхӗнчи хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫак фестивале театр ҫулталӑкне халалланӑ. Вӑл Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионта иртет. Кашнинчех чи лайӑх икӗ спектакле суйласа илнӗ ӗнтӗ. Халӗ вӗсене куракансем хаклама пултараҫҫӗ. Пурне те телевизорпа кӑтартӗҫ. Чӑваш Республикинче ҫак ӗҫе Чӑваш Ен наци телевиденине шаннӑ. Финала тухнӑ мӗнпур спектакле пирӗн телерадиокомпани туллин кӑтартӗ. Фестивале чӳк уйӑхӗнче пӗтӗмлетӗҫ.